We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation began, destined to bring through the light of your dawning conquest of Satan and rescue to man. Then from your throne, at the voice of our crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. Measure your aid by the depth of our need. Bend from your throne as the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. Please kneel. Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials.
Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. Loving Mother, help us. That we may strive to be true Christians by our loving concern for others. Loving Mother, help us. That we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously. Loving Mother, help us. That we may forgive from our heart those who have wronged us. Loving Mother, help us. That we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others. Loving Mother, help us. That we may work for the just distribution of this world's goods. Loving Mother, help us. That we may share our talents with others for the good of the community. Loving Mother, help us. That we may accept
our responsibility in the community in the spirit of genuine service. Loving Mother, help us. That the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy. Loving Mother, help us. That we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations. Loving Mother, help us. That we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him. Loving Mother, help us. That we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements. Loving Mother, help us. That we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father. Loving Mother, help us. That we may die at peace with Christ and our fellow men. Loving Mother, help That us. we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord. Loving Mother, help us. To pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The bliss untold which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on a stormy sea. Oh, lift your child as a beacon light to the port where I fain would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, always stand on the shore and show Him at last to me. Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all His fullness should dwell, and that through you He should reconcile all things to Himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession
and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Matuka po. Ngunyan an enot na aldaw kad sa tong nobinaryo sa tong patron na si San Judas Tadeo. Matindog po ang gabos. Heart so filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change the joy by every ill, if it is holy will. Like you I long to dream, evermore is friend, knowing eternally, love's source has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change the joy by every In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise
with the holy apostle Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtanan gabosming kaipuhan.
Kan aking bugtong ning Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa akin ning Diyos sa langit, pag-umaw na dai maisip nin mga taong balakid, ang siring nakaumawan sa muyang irinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang, o San Judas na paladan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa Kikristo nagaanyaya itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya ka itong helang niyang lepra. Hinanyuga ang pagarang mga dibutos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatinduga na sadya ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingon niya napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa imong binalangibog, sa kinakban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ning Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon ang pamibimi simbagon, hinanyuga ang pagrangan niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. San Judas dara sa langit ang pamibiming balakid, hagadang kami magkamit tin grasyang orog kalinig, si mo sa mong inaarang ang pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Upinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyog ganganing gayo ang pag-arang mi sa imo, akoa an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabota na sinautoban sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan in tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo,
Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daran samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ni mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pagulakit kaining helang, ang tabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghehelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda, tawinin kapahingaluan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ininin kadipisilan, na magingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo, huli ki Jesucristong kagurangnan, sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ning Diyos, hare pagpabayayan sa muyang mga kahagadan asin mga pangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro, Kalungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angeles asin mga santos ning Diyos. Ipamibi nindo kami. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang satong mga sponsors para sa tong enot na nobinaryo, iyo ang mga minasunod: Josephine Lee, Evelyn Ko, Belen Amurao, Brenda Luxin, Mr. and Mrs. Ernesto Relucio and family, Bong and Jean Gapayaw and family, Engineer Carl Rotzen H. Gapayaw, Venus family, Vivar and Soto family, Eden Musa, Tony and Agnes, Mr. and Mrs. Yotikio Desquitado and family, Mr. and Mrs. Rolando Chua and family, Mr. and Mrs. Cesar and Ting Lunas, Maria Regina Molina, Benguet and Mia Celerio, and Jean Gamba. Isabay tamon po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of Saint Joseph. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat for Giselle Matia, dulot kan Morga family. For the fast recovery of Melchor, dulot kan Ricacho family. Pasasalamat man, dulot kan New Silahis Office Supplies Trading. Ning Chato and family, Kua Seranilia family, Antonia Chua Uy and family, Mendizabal family, for the gift of life of Adelpa, dulot ni Lilet Nigosa, in honor of Saint Jude, dulot ni Mr. and Mrs. Antonio Azotea and family, for the gift of life of Belia Arsinue, pasasalamat man, dulot kan Kore family, for the gift of life of Jonah Mainit, in honor of Saint Jude, dulot ni R.J. Relucio, J. Rick Relucio, and John Ernest Relucio.
Para sa espesyal na kahagadan, dulot ni Janice and Noel Manalo and family. Sa espesyal na kahagadan for good health, dulot ni Can RJG Manzanades and family. For healing and fast recovery of Brooklyn Al and James Deppen, dulot ni Alan and Andrea Masip. For total healing of Mark Joshua P. Chato, dulot ni Ning Chato and family. Sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Flor de Lisa Villar to pass the board exam for complete healing of Myla Barameda, dulot kan Sarong Anonymous. For healing and recovery of Nelpa Oler, dulot kan Oler family. Sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Julio Mendoza and Giselle Asaituno and family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Rogelio, dulot ni Janice Ivy Romerman. Sa kalag ni Jonesia and Fidel, dulot ni Marilyn Tibio. Sa kalag ni Alexander, dulot ni Norma Dimayakyak and family. Sa kalag ni Elisa, dulot kan Ahoro family. Juan Jr., dulot kan Madronio family. Pedro Sr., dulot kan Balde Carpio family. Juveniano and Epifania, dulot kan Abelio family. Juno and Casilda, dulot kan Vingados family. Arnaldo, dulot ni RJG Manzanades and family. Carmelo, dulot kan Coa Serranilla family. Maria Lucia, dulot ni Edna Cua and family. Robert, dulot kan Mendizabal family. Sara, dulot kan Santillan Morga family. Clemencia, dulot kan Luveres and Icocho family. Emma, dulot kan Arroyos family. Jesus, dulot ni Marian. Edgar, dulot kan Abions family. Estrella, dulot kan De La Ponta family. Joseph, dulot kan ni May Morakata. Evangeline, dulot ni Mary Grace Mantes. Ngunyan an enot naldaw kan satong novenaryos sa tong patron na si San Judas Tadeo na may tema, Saint Jude, help us to see and understand that the unjust or unfair use of communication may not bring us to communion. Ang satong Santa Misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Tony Sial, banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos. kanamasin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta.
Ang pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumarok, kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa tong makasalan, asin pagsusulan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kay ning mga banal na misteryo. Gabos po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurang ng tang Diyos. Mayarak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawad, ang sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan, kamurawayan
Mamibi kita. Diyos na sa muyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa pagikan paggulit din sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpaan magtubod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristo kagurangnan nyamo, sa imong aki na nabubuhay asin naghahade. Kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos o gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya dai dapat maghade an kasaalan sa saindong hawak na magagadanon. Dai dapat nasunodon nindo an mga hurot nin saindong hawak. Dai nindo itugot na gamiton an mga kabtang nin saindong hawak bilang kasangkapan sa pagkakasala. Dulutan nindo ang sa indong buhay sa Diyos. Siring sa mga gadan na nabuhay liwat, asin ang sa indong hawak, ipagamit sa Diyos bilang kasangkapan para sa katanosan. Hulita ang kasaalan, dai na magahade sa saindo, takamo nabubuhay, sakop kan grasya, bako na kan tugon. Kunsiring magkakasala kita, hulita, sakop ta, ang grasya. Bako kan tugon. Dainang God, aram nindo na kun kamo naglilingkod, asin nagsusunod sa sarong amo, kamo nagiging sa iyang uripon. Dai kamo makakapaglingkod sa kasaalan, na nagdadara sa kagadanan, asin man sa pagkuyog, na nagdadara sa katanosan. Kaidto kamo mga uripon nin kasaalan, alagad salamat sa Diyos. Sa bilog na puso kamo nagsusunod sa doktrina na tinukdo sa indo. Ilinigtas kamo sa kauripnan nin kasaalan, tanganing kamo maging uripon nin katanosan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. An sa tuyang tabang yaon sa ngaran nin kagurangnan. Magsabi an Israel, kun bako niya mong kakampian kagurangnan, kan lusugon kamo kan katawuhan, kuta na mga buhay na pinaghalon kami, nin lumaad an sa indang kaunggutan, tumang sa mo. An sa tuyang tabang yaon sa kagurangnan. Nalantupan kuta na kami kan mga tubig, inanod kuta na kami kan baha. Pag umawon an kagurangnan, tadai nagtugot na maging kakaanon kita kan sa indang mga ngipon. Simbag. An sa tuyang tabang yaon sa kagurangnan. Siring sa gamgam, nakaligtas kita sa litag nin paradakop. Naputol ang lubid, asin nakadulag kita. An sa tuyang tabang, yaon sa ngaran nin kagurangnan. Nakagibo kan langit, asin daga, simbag. An sa tuyang tabang, yaon sa ngaran nin kagurangnan. Pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, aram niya to gabos na kun an kagharong makaisi sa anong oras maabot an paraabon, dai matugot na makalaog sa iyang harong. Kaya danay na magandam, ulit sa oras na dai pinaguhona, madatong an aki nin tao. Si Pedro nagapot, kagurangnan, an parabolang iyan, sinabi mo para sa mo o para sa gabos? Si Jesus ay simbag, si Isay sa pagona nindoan na mamahala, na maimbod asin mamaan, na paniwalaan kan sa iyang amo, na an mga surugoon tawanin kakanon sa tamang oras. Paladan an siring na namamahala, kung pagabot kan amo, na abta na inuutob an sa iyang katungdan. Totoong sinasabi ko sa Indo, itatao sa iyang pamamahala ang gabos na mga rugaring. Alagad kung an si Isay, kung an siring na namamahala mag-isip, nan amo mahahaloy, dangan mapuon na magmakuri sa mga surugoon, magkakan, mag-inom, asin magburat. Sa aldaw na daili na laom, asin sa oras na dai pinaguona, maabot ang amo, asin kakastiguhon siya. Isusubol siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod, na nasabing namamahala, na nakakaisi kung ano ang gusto kan sa iyang amo, alaga dai ginigibo o dai inaandam, susog sa kagustuhan, ahampakon nin makuri. Alagad ang dai nakakaisi asin minagibo nin bagay na bakong maninigo, hahampakon nin kadikit. Dakol na nahagadon sa tinauan nin dakol. Urog na dakol na nahagadon sa tawo na dakol ang ipinaniwala. Matugang an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Maray na banggi sa Indogabos mga tugang. Kan kaaging aldaw si Father Kevin nagbisita sa parokya. Paguna ko kung ano ang tuyo, ito pala na maging celebrante sa mga novenary masses. Ngunyan sa pagselebrata kan kapesta ni St. Jude. An enot na sabi ko kay Father Kevin, dahil na niya ako, nag-celebrate naman ako dyan, naging main celebrant naman ako. Kaya lang napag-isip ko mga tugang na si Father Kevin, nakaibahan ko mandigdi. Kana ako ang kuraparo ko, siguro 3 months kaming nagibahan sa diakono pa kaito. Narumduman ko si Father Neil, sa indong kuraparo ko, kanyaon ako sa Balugo, pigimbitaran ko man siya na maging main celebrant kani kaduwang taon kan pagpiesta ko, kiina, Our Lady of the Holy Rosary. As hindi man siya nagsayuma. Baka niya ako, singilon ako ni Father Neil. Di man ako nagsayuma, ngunyan masayuma ka. And bako man sana sa saindan duwa, nasupog man ako kay St. Jude na magsayuma, na dai mag-ako ki misa na hali man ako digdi. And baka sa 28 di ako makatender because igwa kaming mga padi sa daraga na atenderan man na selebrasyon. Kaya sabi ko, mas maray na magkuan ako. Kaya subakante duman itong enot na aldaw ka na sa tuyang misa nobenaryo. Kaya yan, inako ko, yan ako digdi sa Saindo ngunyan. Magayon nun ining investment na sulog ko, pero bako man pa ini sa kuya, piling ko nagwapo ako nindikit.
Sa katunayan, guwapo sutag sa diri ka ini. Iyon sa indong parish priest. Andara ko so albaman sana. Sabi ko, dyan masublinin kasulya. Sabi ko, ini sa Kristano yan ni Father. I-Father nil nga ini. Sabi ko, tawa na sa ko. Maulakatan lamang ka na kagupuan ni Father Neil maski sa sarong oras sana. Bata, igwa ko di sa indong mga midbid na nag-admire maray kay Father Neil. Di ko nangaranan, mga parasimbaon digdi, pig-admire maray si Father Neil. Aram niyo mga tugang, nanibago akong maray na magmisa digdi sa simbahan ni St. Jude because saloy ng panahon ako nakapagmisa digdi. Sabi ko nga ni, kundi ako nasasala, dahil naman nasundan itong 2018 kan pangdong taon ni Father Pau sa pagselebrar niya kan papiesta digdi. O 2018 as nasundan ngunya na taon 2022. Parati akong nagdidigdi na mag attender sa nasin makikon celebrate sa misa. Kaya parang nagkatotoo sa scriptures kan inibitaran ako ni Father Pau, ako sunaging last na nagmisa. Ngunya naman, ako naman sa first na mamisa. Sabi baga, the first shall be the last, and the last shall be the first. Pero in between nga ni sa apelyido ko, pero not the same ang spelling, shall. Kaya nasa gitna nin maray. And pag-celebrar ka ini. Anyway, mga tugang, sa kuyang pag-ona na ang misa ngunyan, English because Wednesday. Sabi ko baka mapalawig ko, magkasarala pa ako. And kan pag-celebrar kan, kudigdi kan main celebrant, almost 30 minutes so sa kuyang misa. Bako man ko niya sa kapistahan, kaya siguro maghalipot sana. Nag-andam ako tanganing dahil man ako masala. So pig-preparar ngani sa English, sa pag-on ako English mas ngunyan, pig-change man giraray palan, pag nobinary mas, iyo gabos Bicol Masses. May kasabihan ba kita o may minsan jokes na ang diit na taram, diit na sala. Ang dakol na taram, dakol ang sala. Pag di ka nagtaram, di kang sala. Kaya sabi ko, i-prepare ko na lipot sa nanin, diit sanaan sa kuyang itaram, tanganing diit sanaan sala. Mga tugang, sa katotohanan, gabos kita, nakakaaram na si St. Jude, iyo ang patron saint ka na mga hopeless cases and itong mga nasa difficult or desperate situations. Pero, nagkapirasa na siguro sa tuya na nakakaaram na si St. Jude, saro siya kan mga modelo sa pagkomunikar. Because apesar na siya apostol kan sa tuyang kagurang na ni Kristo, si St. Jude, writer, tagasurat, asin tagapagpahayag kan katukdoan din mahal na Diyos. Kadakol itong mga writings ni St. Jude na nag-inspire maray sa mga tao kay itong panahon, especially sa pakilaban, duman sa mga tao na nagpapahayag kan mga kaputikan o itong mga inapod niya tong unfair and unjust communication na pigsasala an katukduan nin mahal na Diyos. Saro ini sa mga kontra ni St. Jude kay itong panahon. Kaya nga ni sa igwasanin mga sinurat sa Epistle of St. Jude and his letter, itong mga verses, songs na pigsurat niya, tanganing tauan niya nin pagpaliwanagan mga tao kan mga dapat nindang masabutan na hali sa katukduan nin mahal na Diyos. Gusto kong basahon sa indo saro sa mga pinahayag ni St. Jude. Sa one of the verses he wrote, it says, "For they told you in the last time that there will be scoffers who will live according to their own godless desires. These are the ones who cause divisions. They live on the natural plane, devoid
of the Spirit. But you, beloved, build yourselves up in your most holy faith. Pray in the Holy Spirit. Yun na saro sa mga pinahayag ni St. Jude kay itong panahon na igwananin mga tao na mga inaapod na mga scoffers. Igwananin mga tao na nagpapakalat nin mga salang kapahayagan sa komunidad. As in, kung sa tuyang pagurup-urupan, ang mga bagay na ini nangyayari paman sagkod sa ngunya na panahon. And masabi tangani na baka mas naglalala ang sitwasyon kan sa tuyang komunidad. Dakol itong mga tao na nagpapartisipar na minsan nga ni dininda na sasabutan ng issue, nakukontribir sa pagsala kan sarong issue o mga bagay na dapat na pagtutukan sa satuyang komunidad na ipatama kundi sinasala ninhuli sa pagpanig ninda sa sala. May mga tao na kung minsan dai nagiging humble and passionate na ipahayag an truthful o an katotohanan na ini na dapat nindang pagkontriburan na ikapahayag. Kaya instead na mag-create nin communion, they create division. They nakakapag-unite sa community, kundi mas nakakapagbaranga kan komunidad. Kung minsan baka siring kita kaiyan na para attender kan misa, instead na magtaw kita ng unity or pagkasararo sa satuyang community, pero pagluwas niya to, parang day kitang nanodan, kundi darata naman an bakong magayon na bareta na satuyang nasa buot or nasa isip because igwa kita nin ibang motibasyon sa satuyang buhay. Sana kita na mga yaon permi sa simbahan, nag-a-attender kan misa, dadangog kan tataramon nin mahal na Diyos, iyuan manginutan orog sa gabos na magpahayag kan katotoohan. Asin na ipatama itong mga bakong patas, bakong marhay na mga komunikasyon na nagtatausan na nin pagpaurog sa nagkapira, kundi bako na idinadara ang kagabsan sa ikakarahay kan lambang saro na maray ang direksyon kan mga bagay na dapat nindang masabutan sa katukduan na hali sa mahal na Diyos na ipinapahayag kan sa tuyang simbahan. Sa katotohanan, si St. Jude nagtaonin magayon na katukduan sa satuya. Bako sanaan na mga tugang sa paagikan sa iyang writings, sa paagikan sa iyang pagkomunikar, kundi sa paagikan sa iyang buhay. Siguro nadangog tanan na si St. Jude, pinsan siya kan sa tuyang kagurang na ni Kristo. Aki siya ni Cleopas na antugan niya si St. James the Less. And sa iyang ama, si Cleopas, pinsan ni tugang ni St. Joseph. Kaya si St. Jude asin si St. Sa tuyang kagurang nan, sinda magpinsan. Igwa pa nga ni sarong pinapahayag sa kuyang nabasa na si Cleopas pati si St. John and St. James the Greater sa iyang apo because si Maria Salome iyuan ina ni St. John and St. James the Greater. At sabihin, konektado sinda lang sa lambang saro and sinda igwanin koneksyon sa tuyang kagurangnan Yesu Kristo. Pero hilingon mo iyan sa buhay ni St. Jude. Daita madadangog o dai kitanin makakabasa sa iyang buhay na siya nag-ambog o nagpahayag na ako, pinsan ako, kan kagurangnan. Kaya dapat na mas tingalaon ako nindo sa satuyang mga pagiriba. Dai niya iyan ginibo. Because para sa iya, dapat igwanin equality sa sarong pagiribahan. Nangungurog dapat ini sa buhay nin mga tao na nagtutubod sa satuyang kagurangnan Yesu Kristo. Itong pagiging patas mo. Bako lugod na kukuakakan entitlement sa imong buhay na nagiging unfair sa imong tugang because konektado ka sa siring
kaini na iyon sa indong sinusunod na iyon sa indong maestro. Sa panahon ngunyan, may iling nga to na an bagay na ini, ibaan pananaw kan tao, ang tao ang hinahanap ta sa katotohanan, koneksyon sa masalangkaw, koneksyon sa may posisyon, koneksyon sa sarong grupo na makatatao sa imo nin pribiliyo, tanganing igwa kanin sense of entitlement sa imong buhay. Hinahanap yan nin tao. Sabi ko, bako man siguro maraot kung an sa imong kamauatan, iyo an magkaigwa kanin banding, itong camaraderie and good relationship with them. Pero if you are motivated, bako considering ka iyan na mag-develop nin magayon na relasyon, kundi itong privileges and entitlement sa imong buhay, na ikan mas mapaurog, nagtatao ka na nin unfair communication sa iba, na ang buhay nin tao digdi sa kinaban, kay puhan ng God na igwanin koneksyon, kay puhan ng God na konektado ka sa mga darakula, na igwanin posisyon. Kaya nga ni, kadakol itong mga tugang na nanunuparan ko, na minsan nag-arabrasa, kadakol pala ng grupong iningon yan, na igwasin din ng mga darakulang sing-sing sa indang mga kamot, as in nag-aarapudan sindang kuya, Pero sabi ko sa diri ko, in my experience as a priest, even when I was a seminarian, I was never tempted to enter into any group or organization, even in fraternity, because my principle is this: I just want to be connected with my God. I do not want to be connected with other people who have this position and powerful in the community, but because I am priest, I need to develop a good relationship with them and with all the people, even to the non-Christians. But if I am motivated just entering into a group to get privileges or a sense of entitlement, it's wrong. It's wrong, I think. Because all of us are brothers and sisters. Gabos kita magturugang, dito pwede nga po dun sa na ika, kuya ko, ika, ate ko, just because I a member of this organization. Gabos kita kuya and ate. Yan, so naglausin doon sa PREX na organization, kuya and ate. Pero pagluwas ta kuya and ate, taman ang gabos na ka palibot. How about itong mga tao na nasa laylayan? How about yung mga tao na yaon sa kasaradayan? Anong paggiling ta sa sinda? Kuya tabasinda kung matuasinda sa tuya, kung may edad na sinda, ate tabasinda, o dai because wala sindang influence, wala sindang power na kukonekan ta sa satuyang buhay. Sabi ko sa nagkapira, of course, kung anahanap mo because the connection is for business mo, makakatabang sa imo. But if you are a priest, na maaraman ko na nagjo-join ka sa siring kaini, di ka pa enough o contented sa group na halangkaw na itinao sa imo nin mahal na Diyos, nakatungdan sa imong pagiging padi, di pa enough sa brotherhood na sa imong linugan, so sa imong presbyterium, that you are still searching for another group just because of connections, of privileges. This, I think, what we need to learn in the life of Saint Jude. Because Saint Jude taught us how to be fair, how to be just to all the people. Kita, iyo man iyan ang dapat na sa tuyang buhay. Pag-ingawa, nga ta ka mo nagsisimba, nga ta ka mo nangangadji, nga ta ka mo nagdidigdi kay Saint Jude, piga-admire nindo sa Saint Jude, and lugodan katukduan ni Saint Jude, iyo ang magpatalubo kan sa indong magayon na pagtubod sa mahal na Diyos, na ang inahanap nindong koneksyon arual daw sa indong buhay, dahil iba kundi ang Diyos. Puon sa indong pagmata, sa indong pagkaturog, ikinokonek nindo ang sa indong sadiri sa mahal na Diyos. Asinan gabos ng mga bagay na nangyayari sa indong buhay, bako man magayon o magayon man ang mga pangyayari ngayon, hinihiling mo kung paano ang kamot nin mahal na Diyos nagpapahiro kan sa imong buhay. Asin, na-appreciate mo ang kagayonan kan paglakbay digdi sa kinaban, even sa difficult situations sa imong buhay, even sa mga hardships na sa imong na-encounter, problems, and even temptations sa imong buhay, naghihilong mo kung paano ka pinapadaba nin mahal na Diyos. Asin, sa koneksyon mo sa mahal na Diyos, ini ang nagpapakusog kan sa imong buhay. Ini ang nagpapakusog kan sa imong pagkatawo. Kaya mga tugang,
magayon na pag-urup-urupan tayo because ining tema na sinasabi sa tuya, tukduan lugod kita ni Saint Jude, na mahiling nga to, na masabutan ta, na an unjust and unfair communication may not bring us to communion. Totoo nang God. An unjust and unfair communication, di kita ililid sa pagkasararo bilang Kristiyanong komunidad. Even subakong Kristiyano, because ini makikreate ng division sa satuyang buhay. Saint Jude is known for his prudence, determined when to act and say things in the proper way. Sometimes when an issue is thrown to us, we react violently. Siyempre man, alangan de kita mag-react kayan kung igwa kita nadadawag na issue sa satuya. Pero si Saint Jude, bako siring kaiyan. He was very silent. Kaya nga even in the scriptures, di kita dakol na dadadangog sa iya because tinutugtuan kita ni Saint Jude na maging prudent sa satuyang buhay. Na kung ikaw nakakadawag nin sarong issue sa imo o may nakikita sa imo, di kang una magbuka kan sa imong imot. Pwede magbilang kang una ni 1 to 10 bago bukaon mo, then pakalmaon mo sa imong sadiri, pagurup-urupan mo, and magbutas ka nin tataramon na makakatabang sa imong kapwa. I am guilty of this, and some of you also are guilty of these things, na dahil kita nagiging prudent. Kung minsan minareact kita, violent reaction ang sa tuyang itinatao sa kiisay man. As in ang tendency, dahil kita nakakatabang, kundi mas nakakakulong kita sa satuyang tugang. Nakakatawa kita nin unjust and unfair communication because of violent reaction. Nangyayari ni sa tuya, sa mag-agom, sa magtugang, sa magbarkada, sa mga tao na igwanin posisyon na may mga pinapamalaan na mga tao nangyayari ini because niya to ilinalaog ang satuyang sadiri sa tunay na espiritu kan katukduan ni Saint Jude na satuyang pinag-a-admire, na satuyang pigtitingala bilang sarong magnificent saint na nakakapagtabang sa tuya na masimbagan ang satuyang pangangaipo. Kaya, paano kita magiging fair and just? Siring ki Saint Jude, kinakaipuhan mga tugang, ang dakulang respeto na itapat itaota sa lambang saro. Ini ang saro dapat na paurugon in tao sa buhay. Kaya yung quality na mahihiling mo sa sarong komunidad kung nagdadanay ang respeto sa lambang saro. Not because irerespeto nindo ako tapadi, because inirespeto nindo ako, ninulit ako karespetadong tao sa sakuyang pag-uugali, sa sakuyang pagkatao. Di lugod na irerespeto mo lugod just because of his position, of his title. Di ba? How about itong mga tao na dahil dapat sindanawanin pagalang sa sayindang mga buhay, dahil dapat daw sa pagrespeto, dahil ka nagkikreatin magayon na kumagkomunikar sa inda kan tamang pagalang na itinukdo sa satuya ni mahal na Diyos. Napadagos na itinutukdo kan simbahan na ini. Kaya nga ang satuyang simbahan, sa katunayan, dapat ang pigpapahayag ta ito perming karahayan kan lambasaro. Na may lead niya to permian mga tao pasiring sa mahal na Diyos. Bako sa satuyang sadiri, nakitaan umawon, nakitaan tingalaon, nakitaan sambahon because sa mga ginigibot sa iyong buhay. Ano man ang ginigibot na digdi, iyan gabos magdaraning kaumawan, kangaran nin mahal na Diyos. Kung conscious kita kayan arual daw, I think gabos na mga tao, minsan itong mga ordinaryo na sinasabi sa tuyang komunidad, na dainin katong dan o dainin kayo sa indang buhay, tatawan ta sinin dakulang pagalang, ninulit ta sinda mga akit nin Diyos, sinda gabos sa tuyang mga tugang sa pagtubod sa satuyang kagurangnan Yesu Kristo. Kini mga bagay ni mga tugang ipinapahayag sa tuya, inahagad nato, natukduan kita ni Saint Jude, tabangan kita na masabutan niya to kung paano maging fair, na di kita maging unfair and unjust sa pag-communicate nganing di kita magdaranin pagkabaranga kundi communion sa satuyang komunidad. Even ang pagtarantad sa mga tao na mga non-believers, itong mga tao na outside kan satuyang pagtubod, kaya pa niya itong midbidon ang partiality of truth sa sayindang katukduan. Kaya nga sa tuyang simbahan, di man kita nakiklaim na kita sanan makakaligtas. Pero igwanin mga tao na nagsasabi kay ini. Because wala man igwanin partiality of truths in other religion, in their teachings. But, of course, sinasabi sa tuyang simbahan na ang fullness of truth
Yaon sa satuya because yaon kay Kristo na satuyang kagurangnan, na satuyang Diyos. Nan gabos sa satuyang ginigibong ini, sa satuyang simbahan, mga selebrasyon kan kapistahan, kan mga santo, bako para ini sa inda, nalugod, di nindo midbidon sa na si St. Jude, kundi sa paagi ni St. Jude, midbinon nindo ang satuyang kagurangnan ni Kristo na satuyang Diyos. Asin siya, ang danay nindong sambahon. Tanganing darahon kita permi sa pagiging patas kan gabos na mga bagay na didesisyonan ta sa satuyang buhay. Social media has given us so much of unfair communication. Many profited from making others look bad. These kinds of communications brings to our mind their intention to gain more at the expense of others, amass money and power to feed their selfish ways, unending greediness. We see clearly how unjust and unfair these kinds of communications are. But as Christians, how do we respond to this? Do we still ascertain the information? Is the truth still important to us? Or we just go with the flow or for what is trending? Laugh at it and just live normally? To answer these questions, we need to be guided of what St. Jude communicated to us in his letter. He told us to fight for the truth and stand up against error. Continue to remember the teaching of the apostles. Build ourselves in our most holy faith. Pray in the Holy Spirit and keep ourselves in the love of God. Because only through this we can bring communion and not division. So as a summary, may tulong importanteng bagay na tinutugdo sa satuya si St. Jude sa pag-atender takan mi sa lugod ini an madarata sa tuyang komunidad asin maging buhay taman na paginguaan ta. Ano ini? Tinutugduan kita nin St. Jude na padagos na magpamibi. Importante ini ang pinakaenot sa gabos ang daing untok na pagpamibi nin tawo sa iyang buhay. Ini ang day talion ng mga Kristiyano Katoliko. Kasi gabos sa tao, pigi-encourage ta na day makalingaw sa mahal na Diyos. Ano man na Diyos na sinasamba ninda, ang Diyos na ini magipartikan sa tuyang buhay, arual daw sa ano man na sa tuyang ginigibo. Kaya, pray. Sabi ni St. Jude, magpangadji kita or na sa Holy Spirit, agado niya to, ang guidance ka ng Holy Spirit, tanganing sa tuyang mga desisyon, perming iyan ikakarahay kan kagabsan. As hindi magdadaranin pagkabaranga sa satuyang sosyedad. And the second thing, sinasabi din dito, fight for the truth. Ipaglaban ta kung nanuan katotohanan. Ang satuyang simbahan, naninindugan permi sa katotohanan. Kaya nga ni, ang pinapamala ni Father Kevin, ang Radio Veritas, Veritas for the Truth. Katotohanan ang ipinapahayag. Lugod kita, gabos maging instrumento ka ini, and media and in the social media, kamo na mga Katoliko, kita gabos sa mga Katoliko, kung di man makakatabang, ano man na komento nindo, tayo na itaon nindo. And then magparatrato si para sa mga bagay na di man nindo sigurado. Because di nindo pinaglalaban kung ano ang katotohanan, kundi ang kaputikan. Padagos ka muna magdadaranganin sa lang komunikasyon sa mga tao. Kaya, better be silent kung mga bagay na iyan na sa imong napabasa, nadadangog, even sa imong pag-post na daiman kasarigon, daiman confirmation kan mga bagay na dapat na ipahayag na katotohanan. And the last thing is you stand up against error. Magnindugan kita sa mga sala. Kung ano itong mga sala na naghihiling niya to kay pantang ikorihir. Kay pantang ikorihir. Di papagdanayon ang mga sala na yan. Kaya nga ni, igwa kita nin inaapod sa tuyan si Band of Fraternal Correction, the brotherly correction. Importante na ikurihir niya to ang sa tuyan tugang. Kung minsan, natatakot kita because, of course, baka balikan kita, nasabihan sa satuya, ika nga ni, igwamanin sala. Dahil kita matakot because gabos kita na nasasala, gabos man kita igwanin mga kakulangan sa tuyang buhay, igwaman kita nin mga kakundian,
importante na magtalubo kita sa pagdangog. Tanganing, kung ikinukuro kita, tataw kitang mag-ako. Asin kita man sa tuyang pag-ako, tataw man kita magsabot kan mga tao sa tuyang kapalibutan, na sa tamang paagi niya to sinda, i-correct kan sa indang mga kaluyahan o kakulangan. Lugod ining pagselebrata kan kapistan ni St. Jude, napigaandaman ta, sa enot naldo kan sa tuyang misa nobenaryo, nakatabang man sa Indo, ining mga pigiras ko, tanganing mas madarataan sa tuyan sa diri sa tamang pagpartisipar, sa pagkomunikar, either sa paggamit kan social media o sa ordinaryo tang buhay, arualdaw, sa paglakbay ta digdi sa daga, sa mga pakipag-ulay-ulay ta, na dailugod pa pagdanayon ta, an salang sistema kan pagdarakan marhay na bareta, an tataramonin mahal na Diyos, an katukduanin mahal na Diyos, kundi inigabos madarata sa tamang pagtukdo sa mga tao na kaibahan ta sa satuyang komunidad. Mapadagos kita kan Santa Misa, matindo kita gabos as in sa Yesu Kristo, kagurang na nagpili nin mga apostoles na magiging sa iyang kasalihid sa pagbalangibog kan maray na bareta. Ngunyan kaiban ni San Judas Tadeo, minadolok kami sa imo kagurangnan sa paggagad kaining mga biyaya na botming makamtan. Sa lambang paggarang kita magsabi, uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibig. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing danay sindang magin andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangangapoda nin Diyos, na daing takot na utubonindaan sa indang mga katungdan, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibig. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugonindaan pagkabaranga asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot na mga komunidad, sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibig. Para sa gabos na dai nakakamidbid ki Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa pagpaagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibig. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda sa pagpahalaga sa tunay na kahuluganin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibig. Para sa sato gabos, tanganing sa arualdaw kan sa tuyang pagkabuhay, magikitan mga saksi kan Ebanghelyo sa paglingkod sa Diyos asin sa kapwa, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyugaan sa muyang pamibig. Diyos Ama sa langit, pakiyako ay ining mga kagadan na idinodolot ni sa imong altar. Bendisyon ni kami gabos. Uli kay Yesu Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Ang dulot bis
Pagpamibigang matugan tanin sa konsinan sa inyong atang mga kumanlugod kan Diyos sa mga makakamang. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan din sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Ako an sa mong dolot asin darawan mo kami sa manindigong pagkako kan mga banal na misteryo, iniinagad mi uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyan Diyos. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo sin dapat matano si nakakaligtas na danay. Asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na din kasagporan. Pastor na din kasagporan di imo binabayaan ang mga karnero mo at angani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos sa binabantayan mo, tanganing mataman kan iyo, mansa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa indabilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan mga angeles and arkangeles, kaiba kan mga trono sa dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagawit kami kanino, kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Kagurog na ni kanagan ng banal burabo ning gabos sa kabanalan, kaining mga hatang namimili kami. Pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo. Maginawa kasing dugo ni Kristo sa mong kagurangnan. Siya na sa lugaring nabuhat na paubaya sa pasyon, nagkuha ng tinapay, sin pagpasalamat. Binahaki niya sin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini. Kaini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man pakapamanggi, pagkwaman niya ng kali sa singirare pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na sabi, magako kamo gabos asin maginom ka ini. Kainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagkapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang sin maglingkod sa imo. Asin nagikimayra kaming nagara na kaming nagpapakinabang, kanawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ni Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Si Riman, girumduma sa imong pagkarak, ang sa mong mga tugan na nagturo sa paglaom kan pagkabuhay ni Juan. Sin gabos na mga gadan, na ako asinda, sa liwanag kan sa imong lilawgon. Karaki kami gabos, namimibig kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, bire na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose, sa esposo, kan mga banal na apostoles, ang gabos santos, na kito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras, kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway, sa imo siring man uli sa akin mong, si Yeso Cristo. Uli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na simpinatod kan Diyos no na kaugalian na sa kamasabi. Kami sa gabos na marawat na ibig kami kagurangnan, orasan sa maldaw niya mo katuninongan, kanin kami natabangkan sa imong pagkara, nagindani na talika sa kasalanan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagalag kan mo mga paglao, asin pagdatong na sa mong paraligtas na si Yeso Cristo. Sa Kristo kagurangnan ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, winawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo, aray pagilingan sa mong makasalan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan na sin papagkanigwa,
na siya mapatuninaw sa magkaburunyog. Susog sa imong kabutan, ika nabubuhay as sinagada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Ila magturugang magpatinawang kamukang katuninongan, His will. Mga tugang uya si Kristo San Cordero kan Diyos na nagapara kan mga kasalan kan kinaman. Alada namang inapod sa pamanggikan ni Cordero. Kagurang man, bako kung maninigon ay kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tamahan kita nga masindugan ni Kristo sa buhay, nadayin ko sa koran. Amen. Anawak ni Kristo. Amen. Pamili para sa komunyon espiritual. Dahil tadaiko ay himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamimig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namimibig kami, lugod ang sakramento na sumong inako, ngunyan, daron kami sa imong arokan, kung saan ang sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, iniinagad mi uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Sa ngaran kan sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Neil Jose Aranas, asin kan sa iyang mga pag-iribang padi, digdi sa satuyang parokya. Maut niya tong pasalamatan ang satuyang celebrante, asin predikador ngunya na enot na aldaw kan satuyang misa nobinaryo, si Reverendo Padre Antonio Sial, kura paroko kan parokya ni Nuestra Señora de la Porteria, Daraga Albay. Diyos mabalos po. Matindog po. Sabi ko kasubag, walipot sa nasasakuyang umilia. Di ko binasa sa sakuyang pigpripe. Napag-isip ko, 5 years bago ako nakapag-celebrate kan misa digdi. Kaya, pinalawi ko na sa natangan. 5 years naman ako makakapag-misa sa Saint after 5 years. Kaya, di ko na niya ako basahon. Porson sana. Tamali po man. Less than 5 minutes. So, 3 minutes na. Kaya medyo nagalag. Pero buko man po 30 minutes. Siguro 15 minutes man. Thank you sa inyo sa pagsimba nindo. Thank you sa mga padi na nag-imbitar sa kuya. And salamat sa mahal na Diyos sa grasyang itinaon niya sa satuya sa misang ini. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, ido ko ang mga payosin magagad ng bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo ni Diyos na makakaman sa gabos sa pag-alaman na sinbendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos sa tao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamanan niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya ang sayang tataramot sa indong puso asin panoon niya kamo nin kaugmaan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyong mga dalan, asin danay na nakakambidbid ka matano asin maray, sagkon na lumog kamo sa indong langit non na pamana. Amen. Binisonan kamo kan Diyos na makakamahan, anama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.
paagi sa giraray, ingat po kamo sa pagpuli.